Kunst kommt von Können. Käme es von Wollen, wär es Wunst. Net ganz so schlau, awwer sehr, sehr philosophisch schreibt ach hier Paul Tremmel was iwwer en Maler. Bitte sehr. En Herr, wo stets erfolgreich war, dem werd im Alter plötzlich klar: Ich loss, ich kennt jo schun bald sterwe, mich jetzt mol mole fer die Erwe. Un hängt dann usterblich irgendwie in meiner Ahnegalerie. Er kriegt en Künstler dann empfohle, der deet so wunderschä em mole. Die ganz Welt deet den schun kenne, mer kennt ihn fascht Picasso nenne. Mer dut die zwee zusammebringe, der Moler dut den Bensel schwinge un noch e annerthalwe Stunn is des Gemälde fertig schun. Der Mann geht hie, doch statt zu lowe, do fangt er plötzlich a zu towe. Des do soll ich sei? Dut er kreische. Awwer des kann ich jo keem Deiwel zeiche. Des sin doch lauter Strich bloß, so schräge. Des hängt er uf de Klo meinetwege. Doch schminkt er bitte ebbes ab, dass ich fer des Ding Geld berapp. Das müssen Sie. Dies hier ist Kunst. Sie haben leider davon keinen Dunst. Wer was von Kunst versteht, der weiß, so Werke haben ihren Preis. Drum krieg ich für mein Künstlertum von Ihnen nun 1000 Euro nun. Sie passen halt nicht in die Zeit. Dies Bild hat höchste Ähnlichkeit. Sie müssen, um dies zu verstehen, es mal mit meinen Augen sehen. Genehmigt, sagt der Herr do druff un macht des Portemonnaie dann uff. Entnimmt en 10-Euro-Schei. Da, der is dir, der Rest is dei. Der Moler guckt do druff ganz err. 10 Euro sind dies nur, mein Herr. Nee, sagt der Herr, des sin kä 10, des muscht mit meine Aache seh. Un guckscht aus meine Aache raus, sieht der wie 1000 Euro aus. Des macht halt mol de Unnerschied, mit was fer Aache mer was sieht.